Swrang salo Mandai hatini Khorang Hall o NLFT urini bwkhaktwi Tiprasa thansa mungwi panda songchajakha. Pandao nograi wngwi manjagwi jati kwtal mwswngwi pandano chengsai rikha NLFT urini achukphang okra Prosenjit Debbarma, logio General Secretary Bithon Don Debbarmano khobwi tangphang rokbo tongbaikha. O salo 125 Amendment Bill pass khlaijaknani bagwi bubagra bai koklam salaimani twi sai khwnarikha tei abo Parliament o bill pass khlaimani yagulo se wngnai hinibo saka. Abono karibo accord no twi kok narwkha NLFT urini ojama Prosenjit Debbarma. Bukhuk tei ani sak salai tei hayung hanok songno. Chwng tini yachak Tiprasa thansa tamni bagwi ma hingkha hingkhe, abo tabukni simi chwng choba khlaimani ya, chini swkangbo kwbangma choba khlaiwi phainairok tongo, o thansano twinai. Haini bagwi ang puilano tini oro chini kokthairok khwnana bagwi phainairokno paiphlaiya hambai yapharo. Tai chini press media roknobo ang paiphlaiya hambai. Jorao chini Tiprasa media tongnairok ni bag jara kwbangma lukurok sisao tai sinijago. Aboni bagwi ang boroknobo paiphlaiya hambai. Tei tini chini executive body ni wngwi phai manjak phainai oro o Secretary General, Executive Member, tei chini officer rok, tei o kami amchai tei hachal sampaini phainai lukurokno ang tei uisa haino hai paiphlaiya hambai yapharo. Chwng tinini program kisa leri thangkha, kubuni sal logo obo hai lek lak ni chongo. Technical kisa problem mani bagwi nai daiti phai sokai maliya. Hai phano oro kha logwi kok khwnanani bagwi nai tini Tiprasa thansa, o thansani pandano norok khwnanani bagwi phainai rokno ang belai kheno paiphlaiya hambai ma yapharo. Chwng tam bagwi o pandano khlaina nangkha? Tam bagwi chwng tini oro kuthumlaina nangkha? Chini bororok bukhuk bai thansa hino, bwkha bai thansa hinya. Haini bagwi jaga jaga o chwng tini thansani mari rinani bagwi nai, khlaina bagwi nai, chwng kwbangma jaga initiative nai tongo. Tai tini je oro phainai chini member, cadre, tei lukurok, tei committee ni bororok, norok bo sak bathar nangnai, tam bagwi hinkhai chwng accord phai paima mani, o kolom bwtwi bai rigi phaima bai no chini manthai. Pura wngnani kok ya, pura jephuru wngnai, chini yapha mansukha hwnkhe, ophuru se chini dabi pura mankha hinwi wngnai chwng. Hai phano norok jotono ang teisa ma koi phio, ta seledi, kwsang di, chini manthaino mannani hwnkha hwnkhe, chwng je sanmani slai phano kwbang manwi mannai. Delhi o 4 tarik chwng accord o sign khlaio, paper o, o sign khlainani swkang belai lepro laijak lukuni, Tripurani chini borok dopharok, intellectual borok bai kwbangma chwng ang nije baithang kok sahorwi swngwi swngmani yagulo chwng tini o sign no khlai phailai kha. Chwng norok jotono nukha na, YouTube rogo, TV rogo, je chwng sign khaio, o sign abo chengraya kubui. Chini slai swkang je accord khai phainai rok, borokni dabi bo mano, manya ya. Tamo khe kisa misa problem, standing ni bagwi nai kwbangma jaga rogo andolon rok khlai ma tongna rijao. Aboni bagwi kha baijaknani kok ya. Lukurok thansa hwnkhe chwng mannai, ta maya wngnai. Haini bagwi chwng thansani marino ta sepledi, thansa khaino tongnani wngdi, obo se nirwng thani ani kok kwcharmung. Hwnkhe chwng bwswk manwi phaikha, norok YouTube rogo nugwi phaikha na, Chwng manwi phaimani chini je bodol rok baksa swngwi pha mano, bo 250 koti buphuru mannai. Abo bo tini ang thani bwskango sai khnarina muchungo. O 250 koti abo nini budget, borok hoito tabuk mas mas ni budget phai tongo bwskango. O budget rogo hoito abo kisa misa phai phan mano. Chini o je scheme development package, mane chwngno je 250 koti rimani, o 250 koti abo bisi 4 ni bisingo no o samung ma tangjaknai, o rang no ma sobainai hinwi o accord o swijak tongo. Haini bagwi kha ma lok lainai, tini chwng, tini ang o jaga o, nirok bwskango phai bwchai no. O rang rok kwbangma noisoi wngwi khai chwng chai mano. Kintu obo ang saisung chanani bagwi ya, ang saisung o phungnani bagwi ya. Chwng tamni bagwi bisi kwthwma loi hokang twi, o hokang twimani ortho hwnkhe chini Tiprasa, chini Tiprasa manthai, o manthai rokno chwng sanani bagwi se chwng choba khlaio. O choba khlaimani yagulo chwng tini bwthai kisisa mawi phaikha. O bwthaino norokni bo adhikar tongo, sudu chwng simi adhikar ya. Chwng simi chawi phungnani ya, norok lukurok, norokbo mannani adhikar tongo. A jaga teibo dabi narwkha chwng, o 250 koti simi ya. Chwngno o JWGC hino bono, Joint Working Group Committee. O Joint Working Group Committee bo chwng aro sub member hisabe chwngno tonijak. A jaga hwnkhe tabuk baksa kwbangma direct fund, twma twma rok hwnwi kwbangma tongo abo, abo protek 3 mas por por wngkha na. Aswkmani yagulo bo kamio twi manya tong, bo kamio lama kwrwi wngwi tongkha, bo kamio school kwrwi wngwi tongkha, bo kamio nukhung nok manwi upojukto wngwi tongkha, abo bebak a jagao chwng submit khlai mano. Haini bagwi Village Monitoring Development Committee hwnwi chwng je kamio khlaijak kha, o committee ni daityo tongnai je o kami amchaini sabo swkang o manthaino manwi man, abo norok neutral kwchar khlainai, kha kuphur bai khainai, norok select khlainai, select khlai chwngno rinai, committee chwng meeting wngnai, o meeting o pass khlainai, chwng JWGC o, o je rang fund, central government ni o rangno chwng mannani bagwi submit khlainai, joma rinai. Hwnkhe je 250 koti o hwnkhe abo alada no tongo. A jaga chwng tamo tamo ri man. Kotor kotor ri maya phano luku hamkraini bagwi nai nini school rogo jodi porinai chwrairok thwngnani jaga kwrwi wngwi tongo, school field kwrwi wngwi tongo, playground kwrwi wngwi tongo, chwng a jaga rogo rangno swbai mano. Nini kami amchaio wak tok rinani muchungwi tongo, bini thani capital kwrwi, bini thani rang kwrwi, bo ri maya. O borokno chwng o rang ri mano. Tei business jara khlai tongnai, baniya khlai tongnai, chwng o rangno a jagao bo thepai mano. Waiting shed, jemon hachal kamini malkhung aguli thangna bagwi naisingwi tongkha, tongnani nangkha, o jaga rogo chwng waiting shed rokno bo ri mano o rangno. Chwng abono o rangno chwng power exercise khai mano. Aboni bagwi baksa baksa hinwi mano je abo tamo bagwi panda khaina nang. O panda khaina nangmani main chwng jotono sirimani hogwi chaya chwng. Norok bo oro ongsidar, lukurok bo ongsidar, o chini kamini Tiprasa rok bo mannani nangnai. Haini bagwi chwng tini o pandani bising twinai, nong tini o saklaimung chwng saklaio. Baksa baksa hinwi manna, abo buphuru mannai, borok phaima se balogwi thangkha. Kintu balogwi thangmani abo official procedure nango, kisa lerwi mano, khama longnai, nwng tak abo segwi nai maya, abo ain bai bo man nongkhornai hai se. Haini bagwi chwng kha lok lai di, nangkha hwnkhe, nongkhorna nangkha hwnkhe norokno chwng saklainai, chini manthai tangwi le, hwnwi chwng aphuru nangkha hwnkhe teisa chiri khogwi phan ma kare lainai. Kintu opito wngla aswk jora to hinwi chongo. Naigrana bwswk jora bwskango chwngno government, India government, Tripura state government, bobo hai khe naisingwi ma tongo. Tini India ni, Bharat ni Prime Minister borom gwnang Narendra Modi ji, bini netritwe je samung tangwi tongo, abo chini Tiprasa hamkrai ni Tripura ni bagwi ang sao no. Development naio bo naiya ya. Phiya ba bo to phai o samung tang phaiya. Samung tangnai sabo kami amchaini lukurok, committee rok, borok so samungno tango. Nini Tripura state government borok naikhini khlaio, bo jaga tamo manthai tong, manthai kwrwi. Tai chini Union Home Minister Amit Shah ji no bo belai kheno hambai ma yapharo. Tai chini chwngno je bishesh koriya National Liberation Front of Tripura original group no lamsogwi o ekota tlangnai Mister A K Mishra ji no bo chwng special thanks ma rwo. Tai kwbangma officer rok sak tarwi chwngno lamsogwi tlangnai no bo chwng hambai phlai hambai ma yapharo. Tripura ni officer rok kwbangma nini intelligence ni DGP, nini SP, kwbangma DIG level ni borok bo chwngno o jaga chubawi chwngno tini sujara tubukha. Tini no bwskango ang kok sai ma phaimani, bahai khe ma phai. Ekmatro chini National Liberation Front Original Group ni as a president hisabe ang invite khe tongnai hinkhe no Mister A K Mishra. A K Mishra chini borokno hamjago, bukung barano hamjago, bo sao, norok tangwi thansa wngya, thansa wngdi. Chwng thansa wngnani naiya, torjak laio. Aboni bagwi chwng bwswk soi soi jorao chwng chini manthai maya wngwi tongo. Belai selebai na chini lukurok. Kwbangma nini tabuk neta montri rok kami kami puila o dur kwlwinai hatai kotor nini Khumulwng nini Mandai amchai hajar hajar borok nongkhorwi misil o thango, tak tang borok borok bai wngkha na. Abo norokno chik karinai, nongthani odhikar tongo, ei je vote, election, o election ni jorao jorok, borokno sothik bhabe jara samung chaya khalainai, borokno norok proman riwi mano, borokno sisari mano, borokno siniri mano. Chwng tangwi thokijaknai, ang norok bai tongo tini kok ri thango, tini o Mandwi holo kok sai thango. Norok jephru aphur bipod wngo, ringdi chini palni yaktwi saordi, ang phainai. Haini bagwi norok thani ani obono kubungmung. Chini manthai sokthai santhani, norok bo councilni bwskango se phaidi. Ang norok bai tongo. Tini ang norokno kok rio. Chwng tamo tamo jaga teibo demand kotor kotor khlaikha. Chini Tiprasa mukumuni bagwi nai ADC amchaio kaisa cultural complex. O cultural complex hwnkhe abo chini sinimung. Agi aidoni kwbangma nini sampli, mangpli, sinijaknai jat tangnani bagwi nai chwng dabi khlaimani, o dabi nongkhorkha. Teibo chwng sankha, ADC amchaio, NLFT original group ni wngwi nai, 5000 sikla sikli no chakri, police chakri, army wngwi phangthong, police chakri bachi tongnai hinwi nai, recruitment ma khainai. Kisa kisa khnamani 1000 ni bagwi sanction wngwi phaikha hinwi khnao, abo bwswk buphuru implement wngno, chini thani to implement khainani moto tabuk sujara. Tabuk saimaya bo, olo committee o meeting rogo dabo teisa sajakno saimanya. Teibo chwng ang nije practical baithang kwbangma jagao chini Tiprasa bwswk kosto dukho khlai ma tong. Haini bagwi kwbangma item chwng narakha. Kami amchai rogo hospital kaham rijaknani wngthung, twi manya jagao twi mannani wngthung, school jekhane subida kwrwi wngwi tongo, master kwrwi wngwi tongo, ba school tangjaya wngwi tongo, kwbai mubai bono bo chwng sankha. Teibo sankha bwrwi songthok rokni bagwi. 5 lakh family no, chini Tiprasa 5 lakh family no khwtwng bosoro 10 kg khai ba ma bangnai hinwi chwng dabi khlaijak tongo. Abo dino chwng je dino salaio, chini interlocutor, advisor, North East ni Minister of Ministry of Home Affairs ni Mister A K Mishra ji, bo note khlaikha, swi narakha, Tiprajwk, Tiprasa nukhungo BPL card holder rokno borogo 20 kg mairum free ma rinai, hinwi chwng sanjak tongo. Jokhon JWTC ni o committee wngano, abo kaisa uthokjagwi, uthogwi, chwng abono uthapon khainai. Ma rinai, tangwi ma riya wngnai bo. Borogo jodi 20 kg khe nukhungo panch jona tongkhe 100 kg ma rinai. Proti talo chwng demand khaijak tongo, o demand rok fail wngla. Teibo tongo gas. Chini Tiprasa amchaio tabuk kwbangma rang ri gwnang rok bagan rok khlai laijak hwnwi khwnao. Sokjaknai bol crisis manthokya wngwi tongo hwnwi chwng agi phano sio. O simani bagwi nai chini Tiprasa BPL nukhung rokno talo kaisa khlainai free gas rinani bagwi chwng chini demand chini sanjago, borok abo bo mut khlaikha hai se. Hingke aboni bagwi nai ukulok town srudi BPL card holder rokno current free ma rinai. Borok BPL si thangkhai, boni income source se kom wngwi tongo khe, bo o current electric bahai kai je borokno rimannai. Haini bagwi ang saka free ma rinai, rinai. 5 lakh borokno BPL card je card wngthung, manani upojukto borokno nok nok tangwi ma rinai, magna rang bai, sorkari rang bai hinwi chwng dabi khlaijak tongo. Ebong abo tabuk o nok hwnkhe tabuk phai tongo, kunu kunu jaga rogo kisa korap wngwi tongkha hinwi khwnao, geotag rok khlaijak hinwi khwnao. Jodi kunu karone abo tongwi tongkha hwnkhe chini thani abo report khlaidi, chwng abono nainai. Ang nono tini kok rio, haini bagwi chwng thansa se mangnai. Tini ang nirokni bwskango obono belai kheno khabai khubai khe sanani muchungo. Baksa pura bata manya, pura bata mannani bagwi se tabukni je ruling neta rokno gos ma rio, gos sanjago hinwi khwnao, abo batil khaina nangnai. Kamini lukurok committee rok jasai khlainai, chwng bono romnai. Chwng phiyokya, corrupted person rokno phiyokya. Tin ni bumungwi 15 lakh, 20 lakh, 30 lakh tisai chalai tongo montri rok, neta rok. Chini thani joto proof tongo. Jokhon election phaiyano, dadak sidak, borok jobab ri manano, chwngbo nungbo chwng phai, obono phai sapainai chwng. Chwng bongni birodhi ya, corruption ni birodhi se ang kok sao tini. O corruption ni birodhi se sao. Ang borokni birodhi ya. Election swkang tamo sai thang, hini pa mano, bo tini haste pharo phainai kok saphaimani, neta rokni birodhi mangsa sai thang sible, abo neta rokni birodhi ya ble, nini samung tang mani chayani birodhi thang sao. Nwng jodi samung soi soi khai thang nang khe, kaham khai khe ang ni logi bo tongo. Tamo BJP, tamo IPFT, tamo Tipra Motha, ang tongo norok bai, kwrwi ya, to lukuni bagwi samung tangna nangnai, ani kok khe hai se. Haini bagwi hachal sampari phainai joto takhuk tai bukhuk chwngno ang belai kheno khatung khaja bai kaisa lamsogo. Chini je thaising sai thangmani je NGREGA, o rega bo sothik bhabe kam wngya kunu kunu jaga hinwi khwnao, baksa manya, baksa boni kok khwnaya khai tangjagwi tongo hinwi khwnao. Haini bagwi apni kunu report tongkha hwnkhe, siwi tongkha hwnkhe, chwngno sadi, chwng bono bo already DM, Chief Secretary, chwng chithi swikha, abo dati dati no ekta solution o phai painai. Teibo tongwi tongo, neta, neta wngkhai, MLA wngkhai, MDC wngkhai, montri wngkhai no nwng nini samung pai thangya. Nini kami amchaio je borokni document kwrwi, je borokni kagoj kwrwi, nwng bini bagwi sak tanani nangnai. Nini samung tamo ba? Uklok bwswk nwng ya sok twlangwi nai thang, phur phaio, phur thango bai. Abo to nini samung ya. Nini samung lukurok bai malaiwi bini dukho kosto no nwng bujina nangnai. Amchai thana nangnai, bono se hino neta, bono se hino khoroksa Tiprasa dophani hamkraini bagwi chubanai luku hinwi chwng chongwi nanai. Haini bagwi chini National Liberation Front of Tripura original group Mayung Kuphur hinwi sinijago. O Mayung Kuphurni je members cadres rok samung tabuk bising bising chwng rutugwi tongo je sabo samung chaya khai tong, sabo khorap wngwi tong. Chwng rutugwi tongo. Chwng kwbangma chini yaphao khaisok phaikha oborok, aphuru rok. Haini bagwi lukurni norok tiyar tongdi, jephuru chwng norokno ringo, norokbo phai nokni manthai sokthai, bahai khe ham hamya, aborok norok phai saphaidi. Chwng teibo uansugwi tongo, scheme kwbangma chwng thansa hwnkha hwnkhe chwng tabuk kwbangma mannani obo hai scope tongwi tongo. Hai phano chini kok kaisa, kok baksa, kok thansa wngnani nangnai. Norok hoito saimaya na, 96, 97 o, 96 ni jorao biyang biyang khaswkno muitu kwrwi kha, kisa nanglai kha, kosom bukung bara hinwi nai, o nanglai man jora rogo ani area phasing no kwlaio, nini Serwatoli, Boktoli, tei Amphra, ayango nini Bagan Bazar phasing rogo. Nok chini borokni sokjagwi, nini chini Tiprasarokni rignai, risa, khungsa kwrwi, dek kwrwi. Khari phailaijao, Seratolini norok kaisa, bo practical kok khna khe belai no kha khamnai. Bura, chakra, ani bapha, bani slai phan se okra. Bini bwsajwk himwi manya, pogwi thangkha, kharmaijak. Bono bamwi, o nok khamwi tulung tulung twmani jorao naharwi khari bwsano bamwi phaijao. Bo sak kaisa himwi phainani se bwswk kok tuksana. Aro o ang kapha muitu tongkho, bo police chakri khlaio, chwng kumui rwngo Monindra Debbarma hinwi nai. O jaga rogo je mamwi phaimani phat phat kharmani jora ble rignai, bihikni rignai kangnwi tongjajakmani jono kangsa bini thani o bihikni rignai kanwi tongjajao. Tamsa kumui nwng ri rok mamuya tongmani, nai ang kunu mamuliya hinwi sao. Gonji kangsa chumjak. Hwnkhe o din rokno muitu wngkha hwnkhe chwng thansa ni wngna nango. Chwng tangwi chini hao tongwi chini kokno chwng saimaya wngnai. Tiprasa, Tiprasa kok ma sanai. Tiprasa, Tripura ni bwsa. Tripura ni bwsa, Tiprasa. Chwng chini mani kok ma sanai. Chini dabi o tongo, ebong aro sobo swijak. Identity, language, culture, economic develop. Pasta de soita tongo, ang tini abo tunani pogwi phaikha, obo chwng manjak. Abo baksa baksa rajnitik neta rok sirik laio. Are jora kisa naisingdi, chwngno soi rikha. Chini basano chwngno rinai. Tangwi riya wngnai ba? Ma rinai. Riya hwnkhe chwng achugwi tongla. Chini manthaino. Kolom bai yako bai soi rijak. O soi rijakno riya hwnkhe norok borok chwng thansa khlainai. Chwng tamo khlai mano wansuk lainai. Nirong thani obono kok kwcharo, asal sampani phainai rok, baksa mai rok phano phaijagwi tongkhana, nasingma bo baluklai tongo, hai phano paiphlai hambai, o satungni jora rogo, tungphamani jora rogo, je aswk kok khnanani ba thansani mari phunani phaimani bagwi paiphlai hambai, tei chini oro arrangement khlainai, chini Chobarai sir, bo belai kheno saktar khna, obo hai arrangement khainani belai kok tubu. Abo hai din rogo. Hwnkhe phaidi chwng tei bisi dikya. Abono no bar bar ang nokno jotono no sanani muchungo. Chwng jara oro tini phai manjak phainai rokno nokni list rok chini committee ni thani submit khlai di. Jara phainai borok jahate karjak twi wngya twi o manthai o mannani twi joto nokni list rok submit khlai di. Kairawi jahate wngnani bagwi nai chwng chengkha society hinwi nai. protekta village o, protekta gaon panchayat o, protekta gaon sabha o, protekta village council o society kaisa khai rwnai, bwrwini kaisa khanai, chwlani kaisa khanai, already central to chini wngwi no paikha. Tamni bagwi hwnkhe chini borok rok MLA ni thani simi thangwi sannani rwngo, nini MDC ni simi thana rwngo, nini office adalot o thangwi kwbangma manthai chwng sak baithang kari mamani, kari mannai jat rok tongo. Aboni bagwi nai chwng sak tarnai, ang nije sak tarnai, nirokni chubamung bai bwskango chwng teibo yapri sewi mannai ebong chini kubuino chwng phunugwi rinai. Obo se nongthani ang kok kwcharmung. Bwskang sal logo oboni slai phano teibo chwng naithok gathering khlainai, chini manthairokno manya phuru sanwi manna twi norok jotono tiyar tongdi. Hasing kisa sai thangkha weaving, jeta bwrwirokni tat, o tat rignai takjaknai machine, bo abo chwng rinai. Hwnkhe mana singnai office ni samung ba main khe obo se. Tei thaisa kok hwnkhe chini Tiprasa rok kha bara, kha bara tangdi, kha kolok sengdi, kha lokdi. Obono nongthani ani kok kwcharmung. Tini chini press media rokni madhyome kwbangma corrupt bo nukjago, chaya bo nukjago, sitra bo nukjago, kaham bo nukjago. Chwng ang jephuru thango, o jora rogo o press media rok achaiya kho, radio tei simi se awai khlaijago. Chwng teibo chwng narwk kha ah jagao chini mani kok bai Tripura hao Tiprasa kok bai radio center chwng sapung sapung chini agini jadu kolijani kok wngthung, rwchapmung wngthung, khwnai manna tini chalo ma khainai hinwi chwng sanjak tongo, abo bo mannai, manya wngla lukurok. Takhuk bukhukrok, obono nongthani ang kok kwcharmung, baksa kwbangma borok nini hachal sampari phai leklai phaini bo tongmani bagwi nai ang bisi dwkla, tei thaisa last o sana muchungmani tini hai, obo hai khorang community hall hai, chwng protekta gaon sabha no, protekta gaon panchayat no mannani bagwi nai, chwng rinani bagwi nai chini dabi tongo. O dabi rok abo fail wngla mannai. Teibo kwbangma chini point chwng 67 ta point no twinai chwng chini dabi no chwng narwk kha. Aboni bagwi nai o dabi rok jorao no sinai, tamo tamo man, tamo tamo manya, bwswk agokha, bwswk agokya, aboni bagwi nai kha loklaijadi, kamio thangwi bo norok kok pirdi, kok sadi, kok kubuni lama bai, jahate chwng bwskango kami amchai rogo thangwi teibo chubai manna twinai. Teibo nongthani kok kwcharmung, kami rogo kebo jodi problem wngwi tongkha, kebengmung achai tongkha, obo hai wngwi tongkha hwnkhe chwng sak bai sak joto chubalainani wngjadi, nahari ta tongdi, lama klaijak, thwi thwi tongkha hwnkhe bono bamwi hospital twlanglaijadi. Obono nirok thani ani koimung, chini borok hamjakmani bwkha kosto wngwi tongphano, yak bai khuk bai khe chwng chubalainani yapri selaiya, chwng NGO wngwi nai kwbangma samung tangwi mano. Tei chwng tabuk bising bising inquiry totho khlai tongo. Tam bagwi hwnkha hwnkhe sabo cha sab chaya, chwng NGO bwchanani nango, tai chini ad hoc committee bo chwng khlaijak. Sikla ya ah jagao nini phan kwrak di hinwi bono seng kwrak di hinwi chwng committee already ad hoc committee khai tonijak. Abo jara tini phainai chini sengkrak rok, chini chobani takhuk tei bukhuk songrok, norok muitu narwkdi, jate next dino o committee no aro manna se kwrwi ble hwnwi nai norok phaiya ta tongdi, ringkhai phaidi, abo chini Tiprasani bagwi hamkrai tei hamari lama hwnwi chwng o NGO no chwng tabuk chengwi tongo. Ah jagao nini sudu party kaisa ni wngla, neutral borok, borok kaham, borok srai srai, nwngya chaya, obotwi borok se o committee o chwng tonijaknai, kami kami o. Protekta kami o 21 jona khe chwng o committee khlaijaknai. Aboni bagwi norok tiyar tongdi, aro jotono nini employ, unemploy o committee o tongwi mano. Phaidi, ang tini belai kheno khatong khajani bisingtwi nwng bwskango bwsai kok sai mankha. Tei obo haino bwskang salogo jora mankha hwnkhe teisa ang kok saphinai. Tiprasa ayuk lokthong, Tiprasa hamari manthong, aswk twino tinini jora tei ani o kokno ang mwthagwi rio. Hambai, jotono no khulumkha. Bureau Report, Khumpui.